Tripura hastewa jotono sai Sikok kobang jaga hangkeno Rajakhor Aguli phiaba tabuk Rajakhor Agulio siming Sikok tonglia tabuk edisi amsai Tripura kaming amsai rogobo tabuk belakheno Sikok agarmani julum baksa baksani hingkeba raba chit khogo baksani raba disrep khogo baksa pun khogwi sawo baksa keba bike khogwi phalo cycle khogwi phalo motor khogwi phalo omohai tabuk edisi amsai rogobo tabuk belakheno Sikok agarmani julum ongui tongo phiaba obo haino kaisa koktuma kawi phekya khowai champahawa thana bai khobjak tei singram edisi village boirabil kamingni Takhuk Samir Debbarmani nukhongo tini hor thangnayo Takhuk Samir Debbarmani nukhongo Sikok Habwi rang 2,70,000 tlangui thangka phiaba Takhuk Samir Debbarmani nukhongo Sikok hapka nok ganti phasingni nok doglam rasigui dogga chikari khulogui Nogo hapka phiaba Takhuk Samir Debbarma songke Nogo krei Takhuk Samir Debbarmani bokra sak hamya khnaoi thangnai sombani salo thanglai borok bokra bariwo phiaba tini Takhuk Samir Debbarma Nogo kipili phaipuru bihik busabai phailaipuru nok doga phiagoi akonai hapuru manai khani khatnai hini nok gandi digi thangpuru se omohai pati mung nugui thango Takhuk Samir Debbarma nok doga rachikjak tai surikes rachikjak tai bihik busani ri chum jotono bebagno khitarjak tai surikes rachikjak omo haikena manphaikya Takhuk Samir Debbarma obono nugui Takhuk Samir Debbarma belekheno wanajak tai bongni nukhongni bini bufayung hoite bini kaming amsani lukoro jotono wanajak tabuk opati mungno tiyei phiaba Takhuk Samir Debbarma boni bufa thaithangmani yagulono bo rabat ବ୍ୟବসাय खायनानि तरक सोरोंगै bo rabat ବ୍ୟବসাय खाय तमani tai boini rang bai gisa misa खाय तमani bisinti phano rabat ବ୍ୟବসাय no bo choya oino खाय tongo phiaba boini rang baila bosa खायsinai nejini rangman खायने nei sak bai thani rabat kaijak rabat rai tongmani tai ha tila jaga obo phalino bo saising no aba haike ବ୍ୟବসাय खाय तमani tai aboni yagulo Takhuk Samir Debbarma bai sombani dino te khoroksa borok bo bai partnership खायनानि hinai bono rang 17,000 mani lama wono nangbai ang partnership khayei nangbai ବ୍ୟବসাय खायनानि hinai obo haike ri mani yagulo o rang 17,000 botlangai thangka tai bini nokni surkesni rang 2 lakh botlangai thangka Sikok phiaba Takhuk Samir Debbarmani o 2 lakh kmamani phiaba abo boini rangya abo Takhuk Samir Debbarma rabat ବ୍ୟବসাय खायै income खायै bini kolom tini rang bini porishramni rang phiaba o Sikok khok tlangnai bo o 2 lakh rang tlang thangoi bo bosok khambui chaimanai bo bosok ganang khaimanai obose nwansogo tabuk phiaba Takhuk Samir Debbarma borokno mungsa hiya je khongnai rokno phiaba bo bosok kham chaimano bo bosok nukhung khawai mano bo bosok ganang chawai mano obono Bhagwan thani bo pathna khai tongo Takhuk Samir Debbarma phiaba tabu Takhuk Samir Debbarma no o Sikok rok nosto khai klangmani siklaisho ବ୍ୟବসাय tai Takhuk Samir Debbarma nukhung bahaike ragaiman nukhung bahaike chawiman bono nukhung charia khaine manse Takhuk Samir Debbarma no Sikok phiaba o Sikok bisi haksalni boya bisi ganani boya phiaba o Sikok daktino manjaknai police jodino naimo thangro jodino kahamke cheri naikha hangke manjaknai o Sikok paithago Sampawar thanani police no khobor horka Takhuk Samir Debbarma phiaba Sampawar thanani police thangyakho phiaba borok saka sarigo thangoi jeng nayano hwnoi bono kogro hormane koktuma sawai khnarekha Takhuk Samir Debbarma mo haike mangno kaming amsai rogo Sikok akri tongkha hingke bahaike kaming rogo thilai thanglai kailai panda ba jaite gosti sak hamya mama bufa sak hamya ba bihik sak hamya angi rogo phano doctor rogo sak hamnok rogo thanglani nang tongkha hingke nok buksa yaklang nang hingke o Sikok se ama ke mani khogwi habu hingke o Sikok se ma ke mani khogwi tlang hingke bahaike nok buksa yakrai malai sinai phiaba belakhe wana ma singsa koktuma phiaba oma haino o Sikok tabuk rang 2,70,000 tlang thangoi bo bosok chanai tabuk Takhuk Samir Debbarmani ବ୍ୟବসাय no nosto khai klangai thangmani phiaba mo naitongdi choya karei Takhuk Samir Debbarma tamar sawai khena rekha bini nukhongo 2,70,000 rang Sikok rok khok tlangmano tiyei sai khena rekha serai Takhuk Samir Debbarma tai bini nukhongni jaiti gusti rok naitongdi chini koktibini koknawo sagar Takhuk je nioro tini Sikok habumani bobo hai abo hanggai ang kai sombaro bazar paiya konoi ang no nai thaga sigang bare na anong borok kai thangja ngai ngadino bazar ni paiya konoi bazar paiya konoi thangga hanggai
nogo joton dogar soi kalang bakhe ang joton dungo khai kalang bakhe ani oro kai ang surkeo rang dai kalang thaka gen bara bagi aro 2 lakh tongo gai uchu bisakao ten pucuk tongo 70,000 aro rang oro tong ta ngai ab kai ang kalang thaka nogo ngai na ang duchibo ani kara sono sore haini nai thaka ngai awon phai nei bikeno ani oro mute gotana ani ko nogo doga phioken ma phage di ro sahar jak gai nogo nake no yang dang doga rasik jak suke rasik jak da ma karo khilai jak abaki ang kena kya mani kuri an arang go kuri kata jago azar kaina nungtam wansuk sikok kimo o chanai phekjanai mani chanai rok khokai ne wansuk na giba soi sikok oma hairok dai wansuk abo tabu to sanai bo khogwi saime soi ne sibang khogwi ni babi dang dang kemo mane go je sikok hamane khe bodi no ong na nang abo jana asale no kuri ang jitu somani sari go ang thangu man bukara sangra go tini budbar phaso kya abai ko tan jo lu paketan nungni no je sikok mo ke nok bera rasi go eba sore ke rasi go mo ke di sarjak tai rang kama kha 2 lakh mo hairong no tei nung thana rogo kuno report kha khaike tami saburo boro sa sari go phaine binai so nini mongkai Samir Debbarma no parang kai boira bil kami nungtam wansuk je mo hai nung ব্যবসায় tam khai emne angra wat ব্যবসা khai tong আবার ব্যবসায় engan nung koi bor sorong kha je mo hai ব্যবসায় khai tam kami 2018 mai dekhai an bau tui thaman pore ang kuno dan kari ngai 2018 mai jang tere rabot ব্যবসা khai o mo hai ro ha kuno sikok ha hab ka nin nogo eba buni nongni area o waisaban haya ko mo hai ro kuno nge khona mono first time an orono ante bunyo jaga role nang khagio area o wo waisaban nang marok nai bota nge mono first na mono first time nang aborong no de police ni naitung mungo dati romoi manane hinda wansok borok dati rom hai bele ka ham jawa surab ne aram den surab am dol khaini na ni 70,000 rang ri dikha go orang gan bego dajak ucu bisa ka wabon dai nang partnership khaini ni bana dara ning bai am khaini ni ana go sawan ga to ai thik khadi go bo bekar borok ga bajina ni nang ne ang mono lobiti go somban hojen ba ang join khai payo gara 70,000 dara na di ni ana di ka 70,000 bego dajak orang ga ucu bisa ka orang bego dajak au tu tulang thama ga chugisa kana nang tulang kha tulang thama ga norok je nung ব্যবসায় khai tam partnership no ni khoro busuk tong ang ta agi chachung ji khayo ga botabu bekar boro ang bajina nang dara ga do kan jasa khai ro bono bang lo tu khetau tabo norok kanita hisabo ang somban hote khai ra bo ang thangnai sombar tini thang bano mane oina jaga tang thunga ba hai ang koi ta nang o se khongnai rong no kok kasaro ko ta mane ano jak tini kho oina jaga ati ro kam ta khai di যদি ও mo hai ke nang sikok rong no jodi satik ni no jang ne rang khongnai rong no police ni naitung mungo jodi kari man khangke nang borong no tam sajang sasti na musong abo ang ka borong nang jela daw sasi kana musung tai ni ni rang no nang man na musong ani rang nang mana musung acha nor ni o kami o je o mo hai sikok mani khogjak mani ba tini somini oro khogjak ka sekang rogo mo hai gothana ungjak datang sekang rogo le ungjak ro kore mo gothana nge pasti sini om boria bil kami mo na pasti mo gothana soli tu nang tam sanani musong lukurong no je o mo hai sikok akri to mani jorawo tabuk tai si luksabha somani bo gana bas kango 26 tarik ni luksabha somani ko o somani bising no o mo hai sikok akli to mani bising te tam sanai nang ang khai sana mo jong mane mo sikok ro mane domonung tho muti haike onek para ro muti haike ta khokku ni ang sana mo jong ka কিন্তু mo manjak thang ha bo je bini or je ra khong bo joton korom ke mari na nge dai no area rogo mo hai mani ro ko kma buni rabat chit ba rabat scrap abo hai ro ko kma sekang ni bo sorogo mane kma kha ngoro trak sana ne khogu ngoga kundo kma chong usnga ekla busang ni ko daran no pun masa kma saka tino ro bare sin mana sikok ro akar tong ta nge nok ro ko hamakai mono pulia no o mai ke rang ro khumani nge nang tam wan suk je o je pun khongnai je scrap khongnai borok no ma hai tango ni da nang wan suk in harman abo to sikok to je khongnai yabon ta o pun khongnai rong nong na ta ni sande hobo abo rok le ma manja khawa manja ya ko mane sibi sini ya ko mane buisi mi se gario phatta daitlang manu ko mane sikok ni deha ro khanu yakta
nong ni o para rogo je o mahai haksa long ni borok kunu sei chai phaini to tong chino parao hasalongni rok paini rok khurui hingke no tabo sikok no ni sonde ho hingkai mane gana gini ni mana Borok. mati hakin song tong ta acha nini mung kai ani mong kha prosin di Debbarma para bore bitami nong mo bo ponche to khobja moti singram tinong wa sagar Takhuk je Takhuk Samir Debbarma ni nukhungo je bonchi chokhai je mani sikok rok bai nok bera rasi jagei doga rasi jagei rang 2 lakh langjak mani 2 lakh 17,000 langjak mani omno tui ning tam sane mo sono no area ni nge ang sino bore bilo kahe pak thairan ne sin media pak no pin na hamaya khore engka jeng to dara bo thangjak bakar bari wo ga ang thangjak nge thangjak engka jeng jeng thanglai ja rok mane para ke khali hain dokha engka purkai tini engka ko khaja engka nan to ko jo lagi engka nan to ko phele na ro ti kita jak suge rajak ne lekha engka tam tam ko na yari saka angbo engka thalai engka rang mai saka se paimani engkai apa ke salaya mana tam kema kanga rang sarot kema liya bini rang 2 lakh saudara kema tega enggak mana jeng iko sini thana wa efek khaja enggak efek khaja tau thana rok khai tam sabai jau jeng dani cha enggak agi rok taw sibal mutirok tongya so sina parawatina pun tok kemai tunggo kema phono nogo khai mo hakai siwak rok efek khai gota enggak an kok tasna hambai hingkai je oro nong je pun khogjak tongmani parani borok rok ni hingka o sikok rok no ki haksal nawan sungna sampani abo engkai mane gana ni khita sik jeng sone phaimi hasan ni bugari betlango hingke tabuk je oro sikok da Samir Takhuk no ro saja sikok hammani hingkai nang ki tam wansu borok haksal nawan suk na ganani abo engkete sikok engkai to mane kasin nogo sik hamna engkai to elkan boro nangnai elkan boro kiri sar to hasan ni borok phaimiya aba hatia binaro siskari ai tibiti rawi khulongnani hamnai poyen auto chaimiya go je uluken borok tongo engkai ba bo chaimani bo logi tu pengena haima tongta tabo o sikok rok no jodi police ni naitung jodi kari ui man khangke norok bono saja sasti tamr nai jungbono sanai tini rangmar nai rangma por jungbono cash khainai bono sasirnai bojuto sasirnai bono buinok no siwate hamani nini mung kai han mungko amrit